Анчахрах эпир Ольга Михайловна калаҫрӑмӑр, халӑх театрӗн ертӳҫипеле. Халь вара сӑмах сире памалла пуль тетпӗр. Эсир ҫак театра ҫӳретӗр, Ӗмӗт ятлӑсен театрӗ ҫапла-и? Хӑҫантанпа эсир ҫак театра ҫӳретӗр? Мӗнле туйӑмсемпеле тархасшӑн сире сӑмах? Ну, театра хасӑр вӑрахранпа темелле ӗнтӗ пӗр миҫе ҫул. Пӗр вунӑ ҫулта, наверное, пулать. Ну, театрӗнче основной, главный пекрех ролӗнче пӗрремӗш редакӑм турӑм. Константин Ивановӑн поэминче Нарспи мана пачӗҫ рольне Ольга Михайловна рольне пачӗ ӗнтӗ Тӑхтаман рольне. Похоже, питӗ хӑват. Ну, мӗнле вылярӑм, ӑна халӑх калать, наверное. Мӗн япала каламалла ӗнтӗ. Пӗтӗ хытӑ тӑрӑшаҫҫӗ Ольга Михайловнапа Андреев Николай Васильевич, Светлана Семеновна. Ӑсам тӑрӑшман сан ку спектакль пулмастчӗ. Ялсенче ҫӳрерӗмӗр. Улт-ҫичӗ чӑваш ялӗнче пултӑмӑр, хамӑрӑн Кӑрмӑскал районӗнче. Унтан Аургаз районне кайса килтӗмӗр. Пур ҫӗртре те пире ӑшшӑн кӗтсе, ӑшшӑн ӑсатса ячӗҫ. Вот лайӑх ҫав савӑнтарать. Пӗр-ик сӑмах сирӗнтен илтес килет. Ну, эпӗ театртан те пӗчӗкренех ҫӳрепӗн те ку театра эп мӗнле кӑна мӗнсенче выступать участвовать участвовать мар-ха ӗнтӗ чӑвашла хутшӑннӑ. Нумай театрсенче вылянӑ. Кунта эпӗ ӗнтӗ тоже главный рольте вылярӑм. Нарспин амӑшне. Нарспин амӑшне вылярӑм та. Ну, это тӑхтаман каларӑшле. Это питӗ нумай ялта пултӑмӑр. Питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ, питӗ лайӑх отзываться это пирӗн ҫинчен ҫам пек калаҫҫӗ лайӑх сӑмахсем, что эсир хӑвӑрӑн рольне пултаруллӑ вылярӑр, тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ вылярӑр тесе. Вот чӑннипех те савӑнтарать вӑл. Эсир ҫын пек чӑваш тепӗр хут калӑпӑр чӑваш юлисене, чӑваш сӑнарӗсене упраса хӑварас енӗпе, уйрӑмах ҫамрӑксене парса хӑварас енӗпе питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлетӗр. Питӗ маттур эсир. Сире уншӑн питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ сире. Спасибо. Спасибо. Тавтапуҫ. Халь вара сире паян хамӑр концерта чӗнетпӗр. Курмашкӑн пырӑр, сире яланах эпир хавас кӗтсе илмешкӗн. Тавтапуҫ. Спасибо.